ནམ་ཧང་པོ་ཨུང་པ་བ་ཚོན་ཁ་བ་དང་ཀ་ཧོང་ས་ནུང་ཨུང་པ་བ་ཚོན་ལུ་ངང་གི་ཨུང་མ་བོང་སུ་ཨོ་ས་ཨུང་མ་ཧྥུང་ས་ཁ་ར་ཨོ་ཚང་བ་དེ་ཀ་ལན་ནི་ས། ཨན་ཀ་ཨོ་ཁིམ་ལུམ་པ་སོ་མ་ཏུག་ནི་ཀི་ཨུང་པ་བ་ཚོན་དུང་མ་དང་ཀ་ཧོང་ས་ནུང་ཁོན་ཀི་ཨུང་མ་ཚང་ལ་མ་ཏ་མ་ར་ནི། ཡེ་སུ་ཁྲིས་ཨོ་ཨུ་ནང་ལ་ཨ་མེན། ནི་ནམ་ཧང་པོ་ཨུང་པ་བ་ཚོན་ཁ་བ་སེ་རུ་ཀི་ཨོ་ཁ་རུ་མ་ཁ་ཡ་ཁོན་ཀི་ཁིམ་ཚང་ཁ་ཡེ་ལུག་ལི་ཁིམ་ལ་ཙ་མ་ཙིན་ཁ་ནུ་ཚོན་ཨུང་པ་ནི་སོ་ཚོ་ཨ་མེ་ནི་ནི་ནི་ནམ་ཧང་པོ་ཨུང་པ་ཁ་བ་བ་ཚོན་དུང་མ་ཚི་རུ་ནི་ཁ་ནེ་དང་ཀ་ས་བ་ནམ་དོ་ཉ་ཡེ་སུ་ཁྲིས་ཨོ་ནང་ལ་ཨ་མེན། ཨ་པོ། ཧན་བ་ཚོན་ན་ཏ་ཏ་ཏི་ཅིན་ཨོན་དེ། ཧན་ཀོག་ཅ་ནི་ནང། ནུ་ནུ། ཨོ་ཀོ་ཨོན་ཨུང་ཀོ dung di sung ne phung sao am ma o nong da thi ung ka dung ne ai. ཨ་པ། ཨུང་མ་འདེམ་ཀ་ཏ་ལ་མུམ་ལ་མོ། ཨུང་མ་ཁང་བ་ས་ང་ང། ཧ་ནུ་ཝ་ཡ་དི་ང། phung sao ma na de ki lam ma lam api akhim mit tu ki lata. Hankok chang chanin wason nga todun ki deni ka mama toron. Na khana dia kha ta yang yang. Kok au nya sa ma pani. Kok da chalo ko wa chuna sa ma pa ka chim mara. Apo, ung manuluk yang yang. Nga tai khim lu khip tungo. Kok nuluk chan ne para ai sa chi tok tung, ai pok chi nuluk ni ma. Khan sama na dita sin tung. Ba de kali man lida. Buya da kan kan wa sonan khaba dung ta dino. Wa dung nalo nan kan kira se ma. Oh, ko ni ta ta ha? Ta him yan. Am sa phan man ta un tek ta ko ta hong suma. Ha? Ta him yan ngeti. Ha ha ha. Ha? Ha ko. Ta him yan. Be a beng sita. Ta wa ba de wan. I don't bot de ka si. O na man ko, man ko, o na man ko. Wa man ta ko ri. Ung beng si ta wa man dang. Wa ko man ko. Ta him yan hana. Ha? Ka him sa ne. Ka him Hana ya. him sa. Ba hana ba de ta dun Hana ta him yan. Hana anu wa de am ki mang wa ka bong suki phung khat. Hana ba de ta dun ki ta him yan. Nu le de nu. Oso, okati matang, aka osa ung ung bengsi, athom sang khai sang phuang, kho wachon dungki himma puktu. 아보, 누나가 임바 와전 가난인데 게 떠든년 능마 지나눔 능. Ungka dem dung nu thang, khoa himsale alinang. Khosa han thang, dukha apang nalo, ungka lesing yang da. 아까 아까 그 델리사 동아 디사 막 담마 앞에 또 खातु हान उनका देतामा अब देलिसा अब तु चौन दामा चोखातु अब ओकन सांगेन हाङ अपितुवा कायाङ हेमाङ मकसाङ छ मकसाङ ए ओङमा दामा चोखातु Sangkengak kantongnya. Apo, enggak diam kesan daki. Hangang. Oh. Di ni tamangin ki amno lalok yang. Kanan bat de watsun taduin ki amno lalok yang. Apo, angka ang chuk pangtu. Ai dang watsun dung mat chibu. Kanan dang chuk pangtung apo. Oh, lo, engka ai dang ka watsun dung mat chirung ni. Ai dang ka engka kire changa. Engka kire changa. Apo, kana cinta ciptungo. Apo, apo dang dem kasang watsun tandung da. Mayun mandung da apo. Oh, engka dung. Apa kaya khungdu okto kamet munachi matayung sani khananin jang kharanin ki amno yang khangmusa khannum nang eh adot nin degi khan ma deki adot nin acha ukhaku tapi sinchang mohanga mukhang pani yang akhat nin mohanga ni konna khat man hanga Aksabananin sewa awayange khananin wasun tadin tatan hede di amno dituk yang khonna mantuk yok kokta ma sanang ki unka banango ungpa bade wachun khaba dung kok achanin achau khakut pesang chang khau kham kham ne engka minang yang wange raicha bade wachun khaba tadungin asa amno mak bara khara yongsa ti wachun khaba अथवा लिसेनो माङची मपता वार्नि लुङाङा khoni manga bu Anca madung madangkanga sarima mapu. Mangci mapokina atu imin. Hansang khanane wason khaba dungma ta sirimin nalo amno nungma kokhar. Amno nungma ko nalo khane sa tosandano nei. Aku amno chae sang. Amno chachi mi yangsa deni wason khaba dungma tarayen o. amno chaji thatu chio chasum khanin apni tadung khatum yam khananin pamai okto di chang madam wachon khaba tachirum nalo monge okto khanal khani tolonta ai danggang pa wachun dungma chirungsu acha bungsa khara walam bani musi yatio ani ani sutalo alinin aya nam khadang kalonta kha. आम्नो छाचे मि यांसा देनी वाचन खबा दुंगा तरायन हो वाचन खबा तजुम नालो मंग्यो बितामी तुङ नु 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 tok ka tung नु नु tok tin ma आमा हाई सानो याङ सानो नेनी किने बनामु कि खोना चियो द्या हेमाङ सानो हेमाङ अनु नुगा सानो। ampa wachun dung ma chiru da de mamnu nualai angka alin khimdung yamarang yang anuchanga nang hona angyamat mayang nai nang pang sang re cha khotni ungka cha ungpa ungma chi unim pang yamat nanga o men ungko te ungya mayang e nang panang na lunganga ungpa wachun chang man chiti tu ungma chang man la tayu. अनुलाम अपो ता खिम तामा लामा नाम पको नै उनका माङकोलेन नाम पङ खिम न ताङा ओ मेनेटी नुल खाते खनन खनि ताखरिनो उनका आमा लासी होमतङ खान ngaga नुच्याओ उङमा ना खानानिन आ वाचन मान्छी तेक तुम तारी अननङ तानाङ नि मयङगा ओ नुच्याङा उनका थे मित्यु उनका हान वाचन खावा दुङमा छिरुङो अनि च्याङा नुच्याङा लो उनका खात ngaga है उङला नुलो खरानिन उङमा बाता नुङकी ओन्या बानानिन।